¿Conoces algo mejor que hacer el amor al lado de una fogata? Oliendo tu perfume, mirando tu bello rostro, tocando suavemente tu pelo. El fuego se consume suavemente, envidiando lo que hacemos nosotros dos. Nos consumimos entrelazados, donde la aurora contempla esperando al amanecer, donde seremos cenizas por culpa de la fogata. Romántico por siempre. Buenas tardes.